بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الحمد لله. إن الحمد لله رب الأرباب، ومسبب الأسباب، ومجري السحاب، وهازم الأحزاب، وجعل لكل أجل كتاب. حفظ الأرض بالجبال من الاضطراب، وقهر الجبارين وأذل الصعاب. وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب، ابتلى المصطفين بالذنوب ليعلم أنه تواب. أما علمت بزلة آدم وما جرى من عتاب، وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الوهاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكمل الآداب، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ما ركد الماء ونبع إلى يوم المآب، وكل المتابعين في دروس عن direct مع الشيخ جبجب. أما بعد، watukufu wa kheri wa baraka, handani nganimreyoni salamu nambe السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya humreyani ye salamu, bo watukufu, ngambosheyo tsena ze salamu zahanyu mwazira, mzirao, nimwambiyeni ukana, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baada rasa rajibu ye salamu, ngamina dakika ndzima au dakika mbili, itso hule wala itso hule wala karina kauletsa hata wakati. Ridjo undjiya oharimwa ye tafsiri neze secret neze miracle zidjihundrao oharimwa ye sura yambwao Ar-Rahman. Watukufu, hama de namna namwambiyani ukana haina mwanadamu ulona mwana yazalwa irewe. Nda wana rambao ma handicapé, mwana yazalwa irewe, ulo hama daba, utsurongowa, owamzaya wasubiriya, wenda ze lapitali zindji, washindiha, walono wanazi wana wao, watsirate ye tafsiri yahe sura inu yambwao Ar-Rahman. Ba ngwadjo uhundra faida, ngwadjo uhundra furaha, ngwadjo uhundra raha, ngwadjo udjuwa ukana ngapvo ziko ushinda ye madokteri sha zedjo harimwa hosoni mwa Mungu yekana zimshindao. Waye shende utsina zimshindao. Watsirate na waishiye ba ngwadjo uka harimwa furaha, ngwadjo uka harimwa raha. Izo ntsumwambiyani ha udjufumo, wala ntsumwambiyani ha ujinga, ngaridjo uona ze habari izo bo watukufu, ye namna wadjo udjibiwa, ne namna wadjo uka harimwa raha. Tsimwambiyani izo, ha ukana ngamina wandru wanihakikisha, wanithibitishiya za wahundra ndrondrondro, wakati nzamba unu ngo harimwa furaha na raha na uzade, ngwadjihundrao ngwalilao yo furaha, uka kwadjaka udhwani uka ngazidjo paro lawa. Wandru ikao waniuzisa, wanipara waniuzisa ndrondrondro, tsiwambiye ukana namwangaliye aya fulani zidjihundrao harimwa ye sura ya Ar-Rahman. Mwangaliye na dua fulani, namtsahe mbeza zindru za rahisi. Tsiwauzisa e mwana hanyu, au wana hanyu, ngwaona maha mingapvi, watso ushindo rongowa, watso udjuwa rongowa, lo hama malaba. Ngapvo wanambiyo ka bo fundi déjà ngasina maha 10 ya uwaza, 10 ans, mwana hatru ngena 10 ans bo fundi katsu rongowa, tsodjuha mba daba, na uta fidjo, ngwawanao na fidjo. Tsiwambiyo kana bismillahi, e mrumiya rali ngapvi, wamba bo fundi, karado shinda riwaze mapesa rarumiya, udjumwa lapitali na ukeya na usomewa na enda lapitali na masinda. Basi, tsamba ina mwangaliye sura yambwao Ar-Rahman. Mwangaliye sura iyo, mwangaliye aya fulani na aya fulani na aya fulani lo harimwa Ar-Rahman. Mzisome, ika msa mzisomo mfanye djau. Kamna ka ugaspiller mapesa mendji, mbe mdru ka ugaspiller kaina udépenser 30 euros. Tsiwambiyo ka kena udépenser 30 euros. Wamba bo fundi tsamba kena udépenser 30 euros. Na mwende mwahule mbandjizi. Tsola mbandjizi, Mnyezi Mungu aswifu ndjizo harumwa ye Qur'ani, hamba فيه شفاء للناس. Tsiwauzisa ngamuamini Qur'ani, au kamtsu amini, ba ngari aminiyo, na mwahule mna ndjizi, yo ngamtsudjo hula 5 euros au 10 euros. Basi, na mwahule. hule. Iyo kena ka hudépenser plus ya 10 euros, mna ndrini wandjizi. Iyo Kur'ani Mngu avumbua yo baraka, mtrume amba yo baraka. Na mwahule habatu sauda, basi, nde mafura ya habatu sauda. Mtsihule ze ntruda zahayo, hauka ikao hamba zile zidu, ngapvo ze ntruda, ngapvo ye mafura yahayo. Tsamba na mtsende mwahule mafura ya zile zidu. Mtrume alayhi salatu wassalamu hamba habatu sauda yo dalao. Haina uwade, yo dalao, badi uwade udzima, nde mauti. Mtrume nde yazamba. Hamba da habatu sauda, zile zidu, yo dalao. Haina mba hindru djoka uka mwade, haina uwade. Tsimwambia ngo amini mtrume kutsu amini, wamba ngari aminiyo. Tsamba mtrume hamba habatu sauda yo dalao badi ye mauti. Habatu sauda kayina ushinda ipvonese hufa, hauka hufa yo lazima mndru yafe. Sha eka tsi ndo hufa, haina uwade ulo duniani, habatu sauda mtrume hamba ilo dalao. Enda ihule. Tsimwambia enda hule mba hindru ya raru inu yambwao sidr. Sha utsihule ye mani ya mkunazi, tsi nde mani wayo, enda wahule ye ngano, ani ndo unga, nde pudru ya sidr. Utsihule mani ba yo na ndrongo yendo adjenda hule ye ngano, nde pudru ya sidr. Ye ndrongo ndiyo basi. Apvo ngamisuruka izo kazina hudépenser ya plus ya 20 euros. Ika zidépenser kazina henda 30 euros. Wende wahulu, wafanye dua, warenge ze aya na wambia wasomo, alhamdulillahi, warumilie mwana hawo ntsihu mbili, ndraru, nne, alhamdulillahi, e utsina zimshindao, hapvonesa, e mna mwana, ngurongowo, alhamdulillahi rabbil alamina, mna mwana yawaswili 10 ans na 11 ans, yatsuparo rongowa, yatsuparo ndrini, sha waamini ye Kur'ani. E yatsu amini Mngu, woye ula hasara. E kouta shaka, ye ula hasara. E uko uta dutu ye be izo kweli be, uwo nde ulo hasara, ye utsu amini uka Mnyezi Mungu yeka na zimshindao, uwo nde ulo hasara duniani na akhira. Ye utsu amini uka Mnyezi Mungu yeye izo yandzao, kapvatsi shiumbe udjo amba tsi djao, ye utsu amini ye puissance ya Mungu, ye utsu amini uka Mungu nde mhuu, uwo nde ulo hasara, uwo nde ulo madjitso, uwo nde ulo madjitso, nde ulo hasara hunu duniani na akhira. Hauka o wanadamu wo ushindwa, e madoktori wo ushindwa, wanadamu wo hamba kapvatsi solution, sha hosoni mwa Mnyezi Mungu hamba, إن لا يعجز عنه شيء, kapvatsi mba hindru ishindao Mnyezi Mungu. Ayizo yapvo ntsumwambiyani izo hauka nganimwambiyoni mavwara, au no, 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 nganimwambiyoni uka ngamdjo hundra furaha, ngamdjo udjibiwa, hauka tsiwambiyo uka ngapvo wandru wadjibiwa ndro ndro ndro, yo tsi nyangu mdru tsoenshi ne mwananyawo kadjaka urongowa maha ya uwaza, rende hamba daba, hamba sinema, tsodoro haure, wandru wadje wamwone basi, ukwadja gaspiller plus ya 30 euros, yani watsomwona he Kur'ani ne Suratur Rahmani ne amini Mnyezi Mungu ola mwana ngurongowo, eba apvo mwanadamu ubidi yake harumwa furaha indrini, yo furaha ya kheri uka ye sura yinu Ar-Rahman, ngiyo na secret bo watukufu. Namdjipange haina mndru yadjuwe e sura yinu, ridjuwe ze secret zilo pvanu pvanu, ngaridjo humnikani zo ndzima ha ndzima, karina humbazizani hata, karina uziye ha morohoni hatru, ngaridjo humnikani zo rimwambiyeni. Harimwa e sura yinu bo watukufu, o wanashe hatru ikao kwatsina wandru waume, watsende waono wagangi, watsende harimwa masahiri, watsende waabudiya madjini. La, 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 la. Suratur Rahmani ngiyo pvanu bo watukufu. E ngaridjo ka hisomadje wanashe hatru wakandza wahundre wandru waume. E ngwadjo hisomadje bo fundi, mwentsi le fidjo, ngodjo ka hisoma, we waswili aya fulani na aya fulani, uziye pvo hari yapvo, uombeleye e mdrume umtsahao, ukana ya Rabbi, e mdrume nimtsahao mdru fulani. Hau mbo mna Rabbi ntsina mdru fixe sha mwandzo mdru ulo djau, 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 djau. Ufanye ze habari izo, uwaswilize aya izo, uzihime yapvo, usome aya iyo, uirépété, wambe, udje uone ka omlango wahaho kauna uremwa, eka kuna uona omlango waremwa, ze ntsu izo, wambilwa tsasi rika udja ritsahe ndola ya kheri na baraka. Ye amini Mnyezi Mungu ye tsi mtsovu. Eye amini Mnyezi Mungu ye tsi mtsovu. Ngasina sura yambwao Ar-Rahmani bo watukufu. Ye madokteri mahuu wa duniani, wananyasi wadingore mandru ze sindanu mbi, kayiri wadje wadjuwe ye Ar-Rahmani ngambao dje. Tsidjo conseil. Ye ma médecin, wananyasi wasoma udokteri, walo ma médecin, na tsidji ndopvi, wafanya udokteri, wadje wadjuwe e Suratur Rahmani ngelezao dje, wadje wadjuwe e ziungo za mwanadamu e namna zakantsi, wadje wadjuwe e mizi ya mwanadamu e namna kantsi, wadje wadjuwe o ulime wa mwanadamu e namna wakantsi, wadje wadjuwe e matso e namna yakantsi, wadje wadjuwe ziloho mbani e namna zakantsi. Tsidjo watsaha e madokteri wahatru wadjuwe e sura yinu, sha tsi ndo kamradjuwa tafsiri ya upvira traduction shifarantsa. Au mndru atso tafsiri wa kihale uka Arrahmani, allama al-Qur'an, asomese Qur'ani, khalaqa al-insana, mbu mwanadamu la. Ngamwandzo wayelewe aya par aya. Aya isomwa, itafsiriwa, yeleziwa, iradjisiwa, yinanulwa, enamna owanazioni, ne maulama, ne wandru wahe scientifique, no wandru pia, no he biographie, no wahe psychologie, enamna wambao ye aya iyo ngiyo dje. Tsi ndo ka mndru atsopvira kalima haumbu. No, no, haumbu. Ewanazioni ngwambao haumbu dje. Hafanyao, ye hafanye, ye aya yamba dje, idzubu dje, ye zabari, ye ikaudja dje. Wasome ye sura yinu wadjuwe, ba kwana urema wandru sindanu za ndrabo, eka wareme mndru sindanu, ye sindanu ngedjo uka ya kweli. O wazungu, ngamono kana e madokteri mahodari wazungu, ngwa pratiqueo ye zahadja oharimwa ye Qur'an inu, na okwatsudjuwa maskini uka izo ngizo harimwa ye Qur'an. Ye madokteri wazungu mahodari, eka tsi ndiso tafsiri zi aya wanyi ngamdjo do nambia uka kweli bo fundi zo si uziona. Basi ngamdjo do shanga mwamba zila si uziona na madokteri mo lapitali. Ye pvanu ngizo harimwa Arrahmani, kama kinu hentse fidjo. Ye madokteri mahodari wazungu wahe dunia, no udokteri wahawo urumiao pia, neze teknoloji ne ilmu na izo pia. Tsamba ngasina sura yambwao Suratu Rahman. Watukufu, namdjipange, mdjandaliye rindjiyo harimwa e sura yambwao Suratu Rahman. No wanaume pvao mashababi wadjwandza walole wahundre wandruwashe haraka watsingonda wedungo malahoni, watsohundra wandruwashe, au watsohundra, wadjohundra mdrume dje, wadjohundra mdrumshe dje, wa kheri na baraka haraka. Kama kini, wako mdjoka uhambia, e aya ndayipvi udjoka isoma oharimwa ye Suratu Rahmani, usome, uwaswili aya ndayipvi uke yapvo uziye, uombele uka ya Rabbi ya mwandzo mdrume fulani. Kanga wena yetso hamba, utsi bwandaze, kanga wena mdru spécial tso hamba, Allahu, mwanamme fulani, tsidjo handza, dja nilole sho hawo kwatsukiri, au yeye katsula mhadjitamka, au ntsidjidje, ya Rabbi, tsidjo handza yadje, basi, udje uone, tso zinika Mungu uone. Uwaswili oharimwa ye aya iyo ya Arrahmani, uombeleze habari izo, udje uone eka utsudjo ona, eka hawo ndo waharaya, eka utsudjo ona hawo wabalale gari wadje warimwa mlango. Eka yeye nde uhuziniso ya hara, udje uone eka kadjadja yamba bismillahi na rufunge ndola. Ngudjo dodja après djamba hayi pvala, usiku la mtsodja rifu mbiziwa pvala. Wa muhimu sa zikapvatsi za uka iyo reka nga handzari, etso iwombele mndru, eka kutsina mndru, tsi mpaka uvumbwe mndru tso hamba uka, ya Allahu, ya Rabbi, ntsina mndru fixe, sha mwandzo mdrume wa kheri, mwafaka nami, wa sitara, umbehe haraka, udje uone ko mlango waho utsodjo remwa ze ntsu izo. Eya amini Mwenyezi Mungu yetsi mtsofa. Eka uamini Mungu utsite dutu, utsambe ngamlauzo, Mungu eka ndza do lauziwa, ngandzo amini. Watukufu, narandise ye sura, ntsidjo renga wakati mwindji. Ntswandza nilatse wakati usiku wa leo, wala ntsutakiswa zindji, wala ntsutia ndrongo zindji, hata, amtsudjo renga mnakiso mtiti, basi mtiti, mtiti wa 1 minute, basi, baanda pvo yahusu Mtrume sallama, na ndrongo mdzima mtiti, rindjiyo harimwa ye tafsiri ya Arrahman, allama al-Qur'an. Narandise bo watukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله، صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Hamba kweli Mnyezi Mungu mtukufu, emirongo yahahe ya kweli. وصدق رسوله النبي الكريم. Hamba kweli ye mtrume wahahe mtukufu. ونحن على ذلك من الشاهدين. Na sisi ngarishuhudiyao ke Kur'ani inu ya kweli yaloha Mungu. ونحن على ذلك من الشاهدين. Na ngarishuhudiyao tsena uke mirongo ya mtrume yo ya kweli yeka mba ndrabo. ونحن على ذلك من الشاكرين. Na ngarishukuriyao pvo rilo Waislamu raamini ye Kur'ani, ritsona dutu de makafiri no wanafiki walona dutu watsoamini uka Mungu yeka na zimshindao. Ngarishukuriyao, ngariaminiyo, ngaritowa ushahidi uka inde Kur'ani ya kweli. Yinu kapvatsi ndrongo ziko ushindiha oha Mungu. Haina Mungu yandzao zo ujiri. Kapvatsi zishindao Mungu. Haina mba ndrongo haivumbuo harimwa Kur'ani yahahe. Linu ndo dalao kuu harambiya: وننزل من القرآن ما هو شفاء. Hamba ngaridzubisao ye Kur'ani ike dalao. ورحمة للمؤمنين. Idje ike rahma yaho waamini. Yapvo utsu amini, kana ukubali uke Kur'ani dalao. Ngudjo fikiri unu mzaha, ngudjo fikiri zindrabo, ngudjo fikiri inu batani. Sha idjo amini, dola ulona imani ya amini Mnyezi Mungu yakubali yahamba: صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Risarihimidiya Mnyezi Mungu bo watukufu, ngaritsahao ze rehma za Mnyezi Mungu zendeleye eka iri wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, mtrume ikao haonesiwa tabu zindji, mengoni mwa usiku nivumbuwe mbapvi yapvo beshwa 1 minute, ili ndjo undjiyo harimwa surwa ya Ar-Rahmani rangale ze secret ne ze miracle ne ze furaha ne ze raha ne ladha ilo harimwa Ar-Rahman. Mengoni mwa usiku Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hendo harimwa ye Alkaaba. Wakati uwo Ali ibn Abi Talib haka mna motro mtiti. Ali ngwambiye masahaba uka ngapvo usiku tsika mwana mtiti, wakati Mtrume nge motro mtiti ngena 12 ans. Wakati Mtrume hasa ngena 12 ans, 13 ans, nge motro mtiti. Ali wakati nge motro mtiti. Hamba basi tsiono Mtrume, tsika hule, tsisana nipvapvatse nindjiya hata ndjashinda, hamba wakati wami mna mwana mtiti. Hamba basi Mtrume haka utsengeleyo harimwa ye Alkaaba. Hamba Mtrume hasasanyiwo harimwa ye Alkaaba ila. Havurwa hama mna mwana mtiti. Ye urambiyo Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu hamba tsiono Mtrume havurwa tsika hule. Hamba hata mi ntsuona ndro pvo nlo mwana mtiti. Hamba tsisana nipvambaze nifanye hata nindjiya hata ntsushinda. Hamba wandru wakapvo kapvatsi mdru ushindo hawaswili hule uke makafiri waka wendji Mtrume hasasanyiwa pvo hari pvala. Mahali harambiya ngapvo yavura Mtrume nkandu haivuru pvo dju. Ngapvo yazingara Mtrume le dingo. Ngapvo yavura Mtrume wo mndru. Wola hasasanya Mtrume pvontsi. Hamba wala hamiza Mtrume harimwa upande wahe Alkaaba. Mtrume ngudo sindihwa djao. Wola hamvuru djao. Hama mdru tsina maana. Mtrume hasasanyiwa Ali hamba ngami hule hata ntsushinda. Ndadjo shinda. Ba ndadjo shinda nibwe pvala. Hauka ngami motro mtiti wakati ngami mna mwana mtiti wa 12 ans. Mwana mtiti ntsushinda hata. Hambe makafiri wa nvu piya ngo uyapvo wasasanya Mtrume pvo hari yapvo. Ekinao djindru kafiri yado hambwa Ukbata ibnu Abi Mu'ita. Hasasanya Mtrume hata handisota Mtrume mare. Harenge mare, ngudo hanguwa mare, crash, il crash. Ngudo tra mare o mtrume. Ngudo tra mare o uso mtrume. Ngudo hanguwa mare na mhangu zitraye tra mtrume o uso. Ye mare ya mredjeyi ye kafiri wola o uso wahe upasuha pasuha. Ho utukufu wahe ze sura za mtrume. Ye mare hata yadjorema o uso wa mtrume, yatsoka uha yaredjeyi ye kafiri hapasuha pasuha uso. Basi Ali hamba tsiwono mtrume ngusasanyiwa handiso bihwa, haremwa hula ngudo bihwa. Roha pvaono na ndrabo, roha pvao tsidje urihadaya, no we ungu wahaho udjo ambe masanamu ndrabo. Mtrume ngubihwa haremwa mapumpu mwana makode, ngusasanyiwa ni Alkaaba, ola mvurudja. Bahi Ali hamba kana فرأيت أبا بكر الصديق. Ali hamba tsiwono Abu Bakr Siddiq. Wakati Abu Bakr nge mhuu toujours, Abu Bakr Siddiq, ye mhuu wa Ali hule. Abu Bakr ye mhuu wa Ali hule. Hamba tsiwono Abu Bakr Siddiq nde mndru mdzima yashinda. Hala randzi hule hapvapvatsa, hapvapvatsa, hapvapvatsa. Ngutso sindiha, hamba kapvatsi mrudiso mtrume hasasanyiwa harimwa Alkaaba. Hamba wakati wandru wasilimu ngo washashi. Wandru wasilimu ngo washashi hata kwadja timu 30. Wandru wasilimu wakati uwo MP, même pas 30. Kwadja timu 30 wakati uwo. Hamba mtrume hasasanyiwa harimwa Alkaaba la ngubihwa na utrilwa mare na usukumlwa. Ali hamba tsiwono Abu Bakr Siddiq la hula. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu warda. Hamba tsiwono Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu warda. Hamba tsimwono la hula habu wendzi ya hasasanya Abu Bakr ngudjo. Handiso sindiha, ye sindiha, ye sindiha, ye sindiha. Ngutso sindiha wandru ye henda sindiha wandru, asindiha wandru. Hamba tsiwono Abu Bakr Siddiq hawaswili pvala. Hadja hawaswili mtrume pvanu aliyo. Handiso sindiha wala. Hawambiya أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. Enga muwawo mndru yahamba Mnyezi Mngu ye mdzima. Ye Muhammadi hamrendeni ndrongo ndri. Ye Muhammadi woyi hamfanyani ndrongo ndri. Kamhantso wadui unu. Pvanu apvo yahamba uka Mnyezi Mngu mdzima. Mtsodjuha maadui. Kamtsuandza mwishe za kweli. Wo yatsungwa mbe la vérité. Ngamtsungo humyenga. Kamtsuandza mwishe yarongowe. أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. E pvanu ngamuwawo mndru yamwambiyani uka Mnyezi Mngu mdzima. Ye kadja mdeyani, kadja mpvwani sheo, kadja mfanyani ndrongo, sha ndo tsoka ngutso ambe za Mngu, hamba mwabude Mngu, eka kautsu muhabudiya, eka mumrantsi, eka kamtsukubali zo yambawo, ena mumrantsi, ye mpaka mtsodo mdeya, ye mpaka mumtabishe, ye mpaka mumbihe, ye mpaka pvanu ndri. Basi Abu Bakr Siddiq handja ngu défendre mtrume, basi hadjuha ngu défendre mtrume, e makafiri wakausha Abu Bakr Siddiq, Abu Bakr Siddiq handiso bihwa ba, habihwa, habihwa, le djindru lilo dambwa Uqbata bnu Abi Mu'ayt, harenge nkabwa, chaussure. Ikao ze nkabwa wandru wakao ndo pvamba izo, hontsini, ye ukana ha mizuma na misumari, ngodjuo nkabwa tsa zila za hale. Ngamdjuo nkabwa tsa zila mndru akofanya za miri, nkabwa za miri za shovro. Wakao upvamba nkabwa pvoko mndru utiya mashovro hontsini. Apvo ngodjo ka ze nkabwa izo katsina